Iya. Iya, dengan langsung saya berada di Kelapa Nunggal, langsung di daerah lokasinya Kampung Tegal, saya langsung bicara dengan Bapak Mpi. Oke, gimana Pak kejadian ini tentang tanah merah ini, penggalian di sekitar ini katanya Wah, saya sangat terganggu karena penggalian tanah merah ini membuat pencemaran lingkungan dan sekarang jalan-jalan raya pun kotor, Mas. Saya udah nggak mau ini kayak gini jalan terus sampai nanti anak cucu kita yang merasakan, jangan sampai ini dampaknya nanti mereka yang merasakan, biar cukup saya yang merasakan, Mas. apa kerugian Pak yang telah dialami oleh Bapak tentang tanah merah ini galian? Saya kehilangan tanah 2 karung, Mas. Aku takkan pernah menjadi sempurna seperti yang kau pinta. Aku takkan bisa meski telah ku coba. Aku takkan pernah. Ini tangkinya jadi pindah di knalpot. Jadi buat kalian yang punya Vespa, tangkinya pindah. Iya. Wah. Wah. Waduh.